Biasa, Dek, lagi berjemur di Taman Kulit. Abang kan putiah ni. Oh, abang jadi kamari kan? Jadi dong, Dek. Suami adek aman kan? Eh, tanang se lah, Bang. Suami adek tu badan se nan gadang tu nyo, utak e pakak. Pokoknyo, kalau abang beko kamari, lokasi alah steril, aman terkendali. Suami dedek pulangnyo lamo gak? Ah, itu beko awak atur se strategi. Pokoknyo disuruahnyo lembur beko sampai pagi. Ah, bisuak nyo pulang. Ah, jam bara abang baliak beko? Oh, habis abang berenang dulu ya, habis berenang ya setengah jam lagi lah abang sana ya. Ah, iyo. Ditunggu ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dedek. Eh, udah. Alah siap sih udah dah. Iyo, biaso. Dah sampai karajo lo, Dek? Ah, iyolah. Jam bara tu, Assalamualaikum? Seperti biaso, jam 4. 4 nah udah pulang mah. Dak ado rencana udah ka lembur ka main-main samo kawan-kawan, beko ka kafe atau ka ma beko udah? Baa kok baitu, Cek? Udah tu harus gaul, manga udah capek-capek dah pulang. Ndak bawa oto udah? Ndak, ndak, ndak usah. Jalan macet. Udah naik taksi aja lah nunggu dah. Ayolah. Iyolah, udah. Dah. Ya, tadi udah ya. Dah. Awas kau. Tanyato kau. Hebat kau kini, ya. Bermain di belakang den. Tidak kusangka, tidak kuduga, ternyata kau serigala berbulu entok. Disangko den ndak tahu. Awas kau. Sakali kini ko, aden ndak mungkin ka takicuah. Bialah pandai-pandai dunia siko. Deh, kama lah Abang Col ko dak? Lah jam sagiko lah, tibo-tibo ya. Ni tadi bali barang lah, ya, tabanam lo paja koko. Telepon tu indak dak? Awak lah manggayang, ah. Ha, lamo tibo lai. Sasek kamari dah. Abang datang. Eh, abang, masuk, masuk, Bang. Masuk, Bang. Hah? Wan Colak? Hah. Bararti batua mimpi den samalam. Den mimpi digigik baruak. Tanyato baruak gadang ko kiro nan tibo. Patuiklah badan bini den tadi malam tu baun baruak. Kiro baruak iko kironyo. Awas. Tu baa rancana awak ka depannyo, Bang? Emang Dedek masih butuh suami Dedek kan? Nah, itu masalahnyo, Bang. Manonyo pareknyo lah buncik, iduangnyo gadang, pakak, tea. Deh, sabananyo Dedek tu nio baaja racun mancik, Bang. Tapi Dedek ibo lo, nyo ko Dedek sabatang kara, anak yatim. Baa rancaknyo, Bang? Ya, rencana kita ya seperti di awal aja, Dek. Apo tu, Bang? Suami Dedek ya kita bakar aja hidup-hidup. Ih, mantap. Matonyo, Bang? Ya, matanya kita congkel, ya, kita jadiin aja batu cincin. Wih, talingonyo, talingonyo? Talinganya kita iris aja. Kita jadikan ini batokot. Pariak ni baa, Bang? Udah gampang. Hah? Kita buang aja di Kalimalang. Oh iyo, mantap sekali. Habis itu kita happy-happy. Hoi. Oh. Waang kironyo bancalak yo. Batua juo kecek den. Indak den sangko rigo-rigo, pipik sinando makan padi. Indak den sangko bacam iko, iko juo nan tajadi. Batua mimpi den samalam. Aden digigik baruak gadang. Tanyato iko baruak gadangnyo. Kau pilik. Aden karajo, kau karajo pulo di rumah. Kau baok laki-laki paja kau kamari. Ini, apo kini ko? Ampangan bini den, ha? Ndak ado, Adapun, cuman silaturahmi nyo, Adapun. Silaturahmi, silaturahmi kecek ang. Ang tadi mangecek ka mambunuah den. Ka ang jadikan talingo den manjadi dendeng batokok, mato den ka ang cukia manjadikan batu cincin. Ha? Sorot TV tadi, Mang, Adapun. Sorot TV, sorot TV. Sadang lo udah, Mang. Eh! Kini ang talpon bini ang lah. Yo kan sabalum den panggia urang kampuang, Pak. Jan, jan, Adapun, mohon maaf, Adapun. Aduh, mohon maaf, mohon maaf. Nah, sabanta, Adapun, nah. Emosi ni paja, Pak. Den makan paja jo babu, Pak. Halo, Neng. Ah, di ma Uda? Uda tatangkok, Neng, ah. Ah, di ma tatangkoknyo? Lah kan bawa helm cako. Ndeh, ndak tangkok itu, ndak tangkok polisi, Neng, ah. Ndeh, mohon lah, tolonglah Uda, ko niak lah, nan gini juo, ah. Di rumah Adapun, ah. Ah, sajak bilo Adapun di polisi? Ndeh, ndak di polisi, Adapun, Neng, ah. Di pokok, niak lah, Neng, ko di tangan Uda beko di urang sakampuang, dah ibo, Neng, lah bongkak-bongkak kapalo Uda beko, ha. Ah, jadi, jadi. Oh, stop, stop, stop. Lah, lawak telepon lah, bini Uda. Iko nan katuju dek kau. Iko bantuak urang lah. Kaluar, basalero kau. Ha, iko, iko. Di siko Uda ruponyo. Manga Uda di siko? Kecek pai karajo cako. Ndeh, sosek Uda, Neng, ah, tu numpang botol tu, siko, singgah sabonta gitu. Uda lah tu juntuang. Takana Uda. Aden manyalurkan Uda di bawah jambatan, atau colak kami Uda tu maso ado buktinyo. Bamanga-manga di siko, kecek pai karajo. Waang yo dak ado sakitalan, dak tahu diuntuang. Den batalkan warisan urang tuo den tu, Uda. Hah? Nyo, a warisan tu Uda, Neng? Tu, sawah satumpuak. Hah? Urang bacang 5 hektar. Batal untuak Uda. Ndeh, kok tahu Uda condo itu, ma lah Uda condo itu, Neng, leh kilau Uda, Neng, ah. Aduh, aduh deh. Tengok lah Uda di. Terlambat. Kau mode tu pulo. Apo nan kau arok di paja ko, ha? Bantuak karuah dek ko. Apo kau kurang dari sawah ko, ha? Kurang gagah? Kurang ganteng? Ha? Kurang putih? Bisa jadi. Ah, kini pai bana kau di paja ko? Uda pai lah dinyo. Uda 10, aden 11. Uda salingkuh, aden baleh. Ko calonnyo. Ah, kami happy-happy baduo. Happy-happy. Ndeh. Warisan, warisan. Ndeh, musa Uda, Neng. Ndeh, tahu condo itu lo, Uda begitu, Neng.